Thư tẳng phải bổ đảy, còn tẳng pay bổ hảo. Thư lục lồng sông lao ngược ta, thổ còn lồng ta lao ngược mày. Cha ơi, lồng đảy say lồng làng, tham phả chặp têng ba cương nam, cầu phả cha đa khương say mòn, tham phả dăm sư thay lồng thòn, cầu phả dăm thư kinh lồng chao. Chao nam so ớt lồng tham phả ma, mùng nam 15 thêm tươm cầu phả bình, ma ác coi thêm lồng tầng lồng tầng kèn coi thêm hư, so ớt cương nam thiêu dương tha, mùng nam 15 thiêu dương chai, thô đua kin chai mưa đuôi khét, con con kin pẹc mưa đuôi thin, kin xin mưa đuôi tay, kin thay mưa đuôi nàng, chao thư kin vịt on kin gión vịt thi, vịt thi kin vịt thui. Chao nam nam đê thư tông thim, mùng nam nam đê nam tông như, na thuốc đê kin dương, na văn đê kin bóc khâu ốc tắm lông van, phong bường quan lông sinh, khay bắc trung dương can, khay văn thân tì giả, bân tì giả thân thim, dương quan cân thân y cốc thay kê lâu minh, mà linh tinh lâu kiao lâu ác, chao xác bô hư cân chính na ma khu, mùng nam bô hư cân kẻng su ma khớt, pháp tang mây thay tang lô, tang chứng gióm bô hăn tang thim tang thay gióm bô pót, chao nam sang khẩu hu ban kỵ linh ni, sang khẩu hu cai hang cai phi linh khang, chao nam khả phi bô dùng tàu, mùng nam khả phi bô dùng tao, au lông chốc pay đê, au lông héc pay cheng, phun phia meng pay deng, tham phạt chặp têng ba cương nam, cầu phản cha đa cương say mòn, tham phạt dăm thư thay lông thòn, cầu phản dăm thư kinh lông chao, chao nam ăn nơ kin chết nhọt mục nam ăn ngắm chót cầu bơ, chao nam thư tang pha, mùng con pha tang tháo, thư lục bô lôn lão lươn cha, thô con bô kin ngai lươn vi, bô kin tạp tia đông cáp phi, kin tạp tia đi cáp sung, bô non tăm đuôi eng, bô non keng đuôi nong đuôi nai. Cha ơi, tỉ cai pha lông trường, tỉ cai cương lông chao, chao nam bưng chính chóp lô buang, mùng nam bưng nhị chóp lô van, tham ngột nhăng pao lươn cha tang thi, ngột nhăng pao sư pay bình, ha ngột lô ngai tang lô sư khửn khong lô ngột lô cùi va sa đuôi buak, cha ngột lô mác tinh po luông, pet ngột lô cha ngai lê tinh, ăn pi tham mi lê đon cha, ăn dạo câu kỳ châm đon tướng, câu ngột câu hát na pia kim chóp, cốc phường hai bài phường heo, thô luông mặt đuôn bầu khôn khay, thô con mặt thay bô vay khôn mô, toi cúp lặp đầu ti păng công, toi ti lặp đầu sưng păng nhi, păng nhi bên bạc cả lông mông, păng công bên bạc quan lông chao, bạc cả năng công tang năm thân, bạc quan năng công tang năm thoi, ở mòn thân nó song tu nòi, nhi mòn lay óc nong tu xuông, tham mòn thoi nhà luông kinh ân pi mòn năm sinh tin năm thân năm sinh an năm thoi. Bạc cả năng song bạc chip pang, bạc quan năng song hương song va chip phu chip au phu tham theng chip au pang tham lê, tham lê ma cầu a na tham pang ma cầu phúc cầu lộc thêm cầu tài. Chai bé khô lai lai, chai con mộc con tài, hình mảng pay thay thân, hình nhân pay thay vi, chai quan xương kim sư ngủ quỷ, chai tán than na đăm tăn siêu na mày. Cu này mưa ta học trò tham ôm sách pet hòm thư păng thư sách la lam tham păng thư kinh la la vắc. Cu này mưa pia đi mê sinh na păng này păng công xưng mê mù, păng thuần bẹc khâu phác păng thuần bẹc bạc tay tam. Cu này cu chai quan khung quan khắc khắc pò khắc mẹ su bô an khắc lục khắc lan su bô on na bạc cả chip đe cu lê vên, ba quan chip đe păng đe sa chip au chèn kim ngân vên páo khân không. chẻn kim ngân vàng chang khửn khai ngân thay mưa bác cả dai sao ngân chang mưa bác quan dai hẳn mi hẳn chai lông hái ti lay mi sao chai lông păng ti tha chai pê tu lươn đảy phiên vang cha tăng đảy bình an mi hẳn chai lông hái đuôi pia. Mi sao chai lông văng đuôi nằm khúc bô hao bác cả lông mày bươn bô đảy bác quan lông huân. Huân bươn thái pay quay mày bươn đảy ma hứa huân bươn mạc mà thơng bác cả chai đảy hẳn lê vên bác quan chai đảy sao lê ra. Phần ma nộp chăm, phần phang ma nộp lê, nộp khâu ma thiên luông, nộp khâu luông thiên tay vào dây. Nộp au ngân tân thư phách kê, nộp xả săng đỡ hang, nộp au mạc làng tàu. Nộp au đau hang e, nộp qua đen qua đuôi, nộp tinh tang mạc chao chẻn kim ngân pên pao. Nộp au cuối tai vì nộp au thuần xả đi mày mạc mỏi lù mỏi thắng mạc mi đo. Mỏi mò là mỏi thắng cô mi phùng cây cà ma bình ma nắng tay cao trường. Cây kim cây ngân quên lông thơng nàng thiên cao quan nộp au hù mu bao nộp au thao thủ hù mu luông. Hù mu bao tai cam thảo mu luông pek kíp nộp au cu tham theng nộp au pang tham lê nộp cây cu bấm pang cây kim cây ngân bấm cu cây cu hòn đen cây theng hòn lông nộp au co buak lông lương co dương co ba co buak nộp man buak mù sưng lươn long đinh mè mù nộp au mã tai am nộp au luông tai ân mo liêng kiêng kiêng liền pia. Song tai bấm thau ba sư thuần đa ỏm là tham nộp hính mạng thê thân hình nhân pay thay số nộp lươn vua cha nhà vua tương. Lươn vua lươn vang mưa tăng tở tăng phân lươn vua lươn vang mưa tiểu nhiên tăng phi tăng au tham tiếp phần ma chính tăng au thi tiếp bình ma đong. Nộp au lươn ngói dai sao nộp au lươn luông dai hẳn lươn ngóa păng thư lươn luông păng séc thau cho tham óm séc pét hòm thư păng thư séc lan tham păng thư kinh lan buak. Nộp au thư phải thay tăng phần thư phải đăm tăng vi đảy mày bay tiếp thô đảy mày ó thô ri mày Panama tiếp thô au li mày thị mà chụp vi au măn quan pò quan mẹ thục ma con khăn lục khăn lan son kem hăng. Nộp co quê chay leng quê trường theng chay măn cho khâu khăn năn say tăng mình đảy ha khăn xích chai nộp bơ thưa xích hàn nộp au háp au hàm nộp au hàm au háp nộp au pất hang bay bạc cả nộp au cay hang luông. Lưng ơi nộp đe cu ti vên nộp đe păng đe xa. Lưng ơi dao ton ma pia ton tân ton độ chu bô đai ton tang quan bô piao lục nam mi ngân thái qua hồng. Qua nam mi kim ngân qua hảo đi ngựa. Thong nong căm điêu thúc đon quang cốc cương căm điêu ra đon tang khai này bân tân cả tân bình. Hôm nay bân tân quan tân ma tân kiều bình kiều ma mê tham tân kiều lúng kiều la nam bác quan son tham mê tân kiều cai tham mê lê huyền kiều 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 ngân mê tham con lê ra tân người phần tơ ta kiều ngân phù bà trường sinh trường hai ta kiều ngư con bình. Lưng ơi phù mà xe phù thì ốc khai lai tù phó luông xe pang thì ốc không lai tàng xe phù kinh lô quảng đo quảng xe pang kinh lô luông đo chú cha ơi lăng bô ngạc cha tem mía ma gốc cường anh quan ngoạc ma thêm bình quần. Ngoạc ma xe cu pay con ông lồng thân xe pang pay con thâu xe cu kinh hương men hương mày xe pang kinh nhà thầy mưa khét thảo xa bạc cả lồng ma khét kinh hồng ai quan lồng mặn hương kinh khai khai tăm khai ti hương cu con tang ti ti nưa khai để chủ tim bình. Này quan tim ma tim ma xe cu kinh cu. phắc pô kin, se pang sưng hút kin ta mả, chim mả se pô khửn thay ke, thay ke hó hoàng sa, lông cha, thay ke hó hoàng sa, thay ke cốc lông hoàng sa, mi o so lươn so phác hoàng sa, mi thay, thay phác so thay kin, thay mo so thay tảo, mà tảo pô lô tiên sưng thay ke phác hảo, thay ke phác hảo, phác than phổng than đi so phác đi ha phác so thay, se pô khửn nhà quảng bắc ca tơm bình lông thôn se pang khửn nhà theng ba quan tơm ma bắc ca tơm ma ác cai pang ba quan tơm tơng lông tơng ken cai phu năm se đe phu ma thơng có năm se đe pang ma khai ma thơng khai ba quan ma thơng nhà thơng then bắc ca bắc ca năng song bắc chi pang. Ba quan năng song hương song va, síp cu síp au cu đảy pang, síp au pang đảy đi, mà đảy đi, mà có đảy cu nây cu tam theng pang nây pang tham đi, tham đi, mà câu an tham pang, mà câu phúc, câu lộc thêm tô tai, sai bét khổ lai lai, sai qua na mộc qua na tai, hình mà tay thay phần, hình nhân tay thay đi, sai quan xương kim sư mù quỷ, sai tan than na đăm, sai tan siu na manh. Quắc cả síp lẻ cu lì vin, ba quan síp lẻ pang lì ra, síp au sen kim ngân tên tảo khửn sông, síp au sen kim ngân vàng sang khửn sai, ngân thay mưa ba cả dài sau, ngân sang mưa ba quan dài hạt, đi hạt sai lông hai ti lầy, mì phao sai lông păn ti than, sai tay tu lươn đầy bia vang ta tăng đầy bình an, đi hạt sai lông hai đuôi pia, đi sao sai lông văng đuôi nặng, hua bu hao ba cả lông mày, bươn bu đầy ba quan lông huẩn huẩn bươn thái tay quay mày bươn đầy ba hư huẩn bươn mạc mà thơm, ba cả sai đầy hàm đi bên ba quan sai đầy sao đi ra lưng ơi phục mà xe cu ti ọc khai lai tu. Phó cuông xe pang ti ọc không lai tảng xe cu khửn đô quảng đô na quảng xe pang khửn đô luông đô na chú cha ơi lăng bu ngoạc tha chăm binh ma cốc cường anh quan ngoạc ma têm binh quân ngoạc ma xe lị pe con ông xe pang pe con thâu xe cu khửn hương mên hương mày xe pang khửn nhà thầy mưa khét hảo xa bắc cả lông ma khe khửn sông anh quan lông mặn hương khửn khai khai tăm khai ti mương phúc còn tang ti ti nơ khai đầy thủ tương bình phúc nảy quan tê ma ma tê ma ma xe cu khửn cu phắc cu tin. Xe pang khửn hú xin ta ma tim ma xe cu khửn thay ke. Thay ke hó hùng cha, dường cha, huyền cha, lòng cha, chú cha, là cha, rể cha, túc cha, lương cha, than cha, phí pô sâu, cua tiên tăng tàu lô. Thay ke tip ti ti pô vên, an ma đang khe ô ma cha, hải cha, đang chung thêm tăm cha, đang chung thêm. Thong khai chon, nơ khai tê ma bình thong, không chon, nơ không tê ma. Tê ma xe gơ, tê ma xe cu khửn nhà quan ba cả, tê ma bình lông thơm xe pang. Khửn nhà kheng ba quan, tê ma ma, ba cả, tê ma a cai pang. Ba quan lông tơng lông tơng ken cai cu lông năm xe đe cu ma thơng, qua năm xe đe pang ma khai, ma thơng khai ba quan, ma thơng nhà thơng then ba ca, ba ca năng song bát síp pang, ba quan năng song hương song va síp cu síp au cu giải sao síp au pang giải hẳn. Nưng mưa giải hẳn cầu an na pang nê pang giải sao cầu phúc cầu lộc thêm cầu tài. Cu nây giải quan sương quan khắc khắc pỏ khắc mẹ su bô an khắc lục khắc lan su bô on. Cu nây giải hau có so tham hôm sét pet hòm sư păng sư xe la tham păng. păng thư kinh đa bók bác cà chip đe cô lê bên. Bác quan chip đe păng lê da chip au chẻn chim ngân pên páo pên khâu. Chip au chẻn chim ngân vàng sang khân khai, ngân thay mưa bác cà dai sao, ngân sang mưa bác quan dai hàn. Đi hàn sai đông hai đuôi pia mi sao sai đông phăng đuôi nằm. Cúc bô hao bác cà lông mày bươn bô đảy bác quan lông huân. Huân bươn thái pay quay mày bươn đảy ma hư huân bươn mạc ma khăng. Bác cà sai đảy hẳn lê bên bác quan sai đảy sao lê ta. Lưng người phục mạc xe khu tì ó khai lai thu phó khuông xe păng tì ó không lai tàng. Xe khu khân đô quảng đô na quảng, xe păng khân đô luông đô na chu. Cha ơi đang vô ngoạc xa tưng binh ma cốc trường anh quan, ngoạc ma tưng binh quân, ngoạc ma xe khu pay con ông lông tưng xe păng pay con thâu xe khu khân đường men đường mây. Xe păng khân nhà thầy mưa khét hảo xa bác cả lông mắn khét khân thông anh quan lông mản hương tưng khai khai tông khai khi bương. Cúc còn là tang chi tin khai đê chủ tưng ma bình. Cúc này quan tưng ma ma tưng ma ma xe khu khân khu khắc khu kinh. Xe păng khân hú xin ta ma chim ma xe khu khân thay khe thay khe hó hưng ta kê ta lệ ta ô khân ta tu tăng bơna bơna hưng bơna quang thay thi xe khu khân nhà quang bắc ca tê ma bình lông thân xe păng khân nhà khân nhà quang tê ma ma bắc ca tê ma ác cai păng bắc qua tê tâng lông tơ khen cai khu lông nhằm xe lệ khu ma thân qua nang xe lệ păng ma khai ma thân khai bắc quan ma thân nhà thân khen bắc ca bắc ca nang tong bắc chip păng bắc quan nang tong hương tong ba chip khu chip au khu thanh cầu chip au păng thanh ốc bắc ca chip xe khu lệ bên bắc quan chip xe păng lệ tha chip au chèn chim ngân chim pháo khân không. Chip au chèn chim ngân vàng sang khân khai ngân thay mưa bắc ca sai sao ngân sang mưa bắc ca quan sai hàn. Khi hà sai đông hai khi đảy đi sao sai đông quanh khi than sai phê tu than đảy thiên phang cha tăng đảy bình an. Bắc ca sai đảy hẳn lê bê bắc quan sai đảy sao lê xa phân phơ ma nộp tang phân phang ma nộp khu nộp khâu ma tin luông nộp khâu luông tin tay nộp au gần thân tu pek khe nộp xa thân đơ hang nộp au mắc băng tàu nộp au đau hang e nộp qua đen qua đùi nộp tình tang mắc tàu chèn chim ngân bên tàu nộp au cuối thai vì nộp au xuân thả đi may ma bòi đồ bòi thăng mắc đi đo bòi mò bòi thăng cô bị thăng cây căm bình ma nắng cây cao trường cây kim cây ngân khuyến đồ thăng nàn kim cao quăn nộp au khu tham thành nộp au pang tham lễ nộp au hù mù bao nộp au thao hù mù luông hù mù bao đại ca thao hù luông cây chip nộp cây cô bông pang cây kim cây nộp bông khu cây cô hòn đen cây đen cô nộp au co bác nộp luông co luông co ba co búa nộp mà nộp bác Cơn lòng đinh mẹ mù, nộp au mã tai an, nộp au luông tai ơn mò liêng tiền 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 tiền, còn tai vân thâu ba sư, thân ta ổng là ta. Nộp au luông vua cha nhà vua thân, nộp vua nộp ba bữa tăng tử tăng thân, nộp vua nộp ba bữa tiêu nhìn tăng phi, tăng au tâm sửa phần ma chính chi chứ bấm ma đỏ. Nộp au lươn ngói dài sao, nộp au lươn luông dài hang, nộp chân hoa tăng chân, nộp luông tăng sét, học trò tham mong sét sét hòm sư, tăng sư sét tam tham tăng sư kim tăng hoa, nộp au sư phải si tăng phần sư phải đầy tăng si đầy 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 số đầy đầy o sư si đầy Panama sư tu au đi đầy đi mà sư si au măn Panama pò Panama mẹ ma con Panama lục Panama lan con kèm hàng lục kho cuối tay lục cuối trường. ha khăn sik sai nộp báu sưa sik ha, nộp au háp au ham, nộp au ham au háp, nộp au pắt thang pay bạc cả cả, nộp au khay hang, nộp đe cu thi pên nộp đe păng đi ra, phấn phấn ma cu binh, phấn phang ma cu ma, đường pay năng lưng đo ma, au a binh bác cả đô binh, đo kiêu binh kiêu ma mê tha ma tắc kiêu nộp kiêu lan, bác qua đo con tham đi, đo kiêu cai binh tham đi đi binh, kiêu kinh kiêu ngân đi tham con đi sao. Lúc đó Nam Thong hưởng phải ma, con Nam Thong sắc phải khơng luông, có cương cai lan lạy thong hàng chính vì, so Nam Đồng Quỷ, so nhị thư lông sâu, so tham Nam lông lây, lạy cha bồ lạy sắp lạy son lạy cả bồ lạy con lạy lăng. Cha ơi, lung mon lạy con lao cha săng, lạy lăng lao cha nhà, cha ơi, thiêu lệ lăng, binh bác cả sa chi thiêu lệ lăng, binh bác quan sa quay, quay lũ quay tu nằm pay đai, quay con quay tu nông pay này. Cha ơi, lục này tỉnh cha thon, còn năm tỉnh cha chao hao cha thon. Cha ơi, cha thư chao điêu non, thon cường con điêu đắc điêu non, con nhờ chặt điêu đa sự giả lâm. Thư các bà nhà lai ông tha ca tông lai tàng lai cha lai thuôm bác cáp điêu, lai cha lai thun tao cáp ón đua năm lai chứng tăng chứng va, mùng năm lai chứng tăng au quang. Mùng năm lai chứng va au quýt kim quýt bác ca thơ tăm đang, kim quan bác quan thơ tăm tẻo, cha ơi thơ tăm tẻo na ban thơ tăm cương hào quang nam ón, chào thơ bay khóa nằm xăm xăm. Mùng năm quả bay phiêu bô con, năm cao cuối bô phê, nặng năm khắc bô chồng, quả phê phê bô mây, lục này tỉnh cha thon còn năm tỉnh cha chao hào cha thon, cha ơi chao thư xa thế thư tăng pay, mùng năm dạ thế năm tăng phái, thư tăng phái bô đầy, con tăng pay bô hào, thư lục lồng sống lao ngước ta thổ con lồng ta lao ngước mây, cha ơi lồng đầy say lồng làng tham phả chặp têng ba cương nam cầu phản cha đa cương say hòn, tham phả chăm thư thay lồng thon cầu phản chăm thư kinh lồng chao, chao nam so ất lồng tham phả ma, mùng năm thịt phả thêm cầu phản minh, ma a có coi thêm lồng tầng lồng tầng kèn coi thêm hư, so ất cương nam thiêu dương tha mùng năm thịt phả thiêu dương chai, tô đục kinh chai mơ đuôi khét con con kinh pẹc mơ đuôi thin kinh zin mơ đuôi tay kinh thay mơ đuôi nàng. Chao thưa kinh vịt on kinh on vịt thi vịt thi kinh vịt thôi chao nam nam đê thủ tông thim mùng nam nam đê nam tông như na thúc đê kinh dương na vàng đê kinh bóc khâu o tăm lồng van phong mương quan lồng sinh khay ba chung dương can khay văn thân tì giả ân tì giả thân thim dương quan cân thân y cốc thay khe độ minh mà đinh tinh đầu keo lâu ác chao sắc bô hư cân sinh na ma khu mùng nam bô hư cân kèng su ma khơ phát tâm mây thay tăng lô tăng chưng dòng bô hăn tăng thim tăng thay dòng bô pót chao nam sang khẩu hu ban kỵ linh ni sang khẩu hu cai hàng cai phi linh khang chao nam khả phi bô dùng tàu mùng nam khả phi bô dùng tao au lông chốc pay đê au lông héc pay cheng khửn phia meng pay seng tham phả chặp têng ba cương nam cầu phản cha đa cương say mòn tham phả dăm thư thay lông thon cầu phản dăm thư kinh lông chao. Chao nam ăn nơ kinh chơ nhọt mùng nam ăn ngắm chót cầu bơ. Chao nam thử tăng phả mùng có là phả tăng tháo thử đục bồ luôn lão lượn cha. Thô bồ con kinh ngài lươn vi bồ kinh tạp pia đông cam phi bồ kinh tạp pia đi cam sung bồ nón tăm đuôi eng bồ nón keng đuôi nong đuôi nai. Cha ơi tỉ cái phả lông trường tỉ cái cường lông chao chao nam bường chiếng chóp lỗ búa mùng nam bường nhĩ chóp lỗ vàng. Tha bò ngột nhăng pao lươn cha tăng thì ngột nhăng pao thử pay bình ha ngột nhai lao nu thức từng không. Đua ngột lỗ củi và xa đuôi bóc chơ ngột lỗ mác tỉnh po luông tết ngột lỗ cha ngay để tỉnh. Ăn pi tha tham mi lỉ đon cha ăn phao câu khỉ chăm nó tuôn câu ngột câu ha na pia kin chok câu phượng hai pai phượng mèo thô lung mặt luông bầu quân cây thô con mặt thay mù vảy khuôn mù toi phúc lặp lâu ti păng công toi ti lặp lâu sung păng nhị păng nhị bên bác cả lông mông păng công bên bác quan lông chao bác cả năng công tăng năm thân bác quan năng công tăng năm thoi nó mòn thân hóc song tu nong nhị mòn lay óc nong tu xuân tham mòn thoi nhà luông kin ân thi mòn nam sinh tị nam thân nam sinh an nam thoi. Bác cả năng song bác chip pang bác quan năng song hương song ba chip cu chip au cu tham thành chip au pang tham lệ chip đê cu tỉ bên chip đê pang đê ra chip au chèn kim ngân vinh bảo khân không chip au chèn kim ngân vàng trang khân khai ngân thay mưa bác cả dài sao ngân trang mưa bác quan dài hàn. Mi hẳn chai lông hai ti lay mi sao chai lông văng ti than chai pây tu lươn vi viang cha táng đao lạ đảy bình an. Bác cả chai đảy hẳn lê vin bác quan chai đảy sao lê xa lưng người phục lưng người phân phân mà nộp pang nộp pang mà nộp cu nộp khâu mà thiên luông nộp khẩu lông thiên tay nộp au ngân tơ thư phê khe nộp xa sưng đơ hang nộp au mác lăng tàu nộp au đau hang en nộp qua đen qua đuôi nộp tinh tang mác chao chèn kim ngân về na bảo nộp au cuối tay vì nộp au thuần xả lý may mác mỏi lù mỏi thá mác mi đo mỏi mòn mỏi thá cô mi phùng cây căm bình mà nắng tay cao trường cây kim cây ngân quyến lồng thầng nặng thiên cao quan nộp au hù thù mu bao nộp au tháo thủ hù mu luông hù mu bao tay cam thảo mu luông pek kếp nộp cây cổ bơm pang cày kim cày ngân bơm cu cây cổ hòn đen cày theng hòn lùng nộp au co bóc lông lương cò dương cò và co bóc nộp măn bóc mù sưng lươn lông đinh mè mù nộp au mã tai a na nộp au luông tai ân mo liêng kiêng kiêng li la pia song tai bơm thau ba sư thuần đa ỏm làn tham nộp hinh mạng thay thân hình nhân pay thay số nộp au lươn vua cha nhà vua tướng lươn vua lươn va mưa tăng tở tăng khoăn lươn vua lươn vang mưa tiểu niên tăng vi tăng au tham chip khoăn ma chính thì thì bơ mình mưa đo nộp au thư ngói dài sao lươn luông dài hàn na nộp lươn ngóa păng thư nộp lươn luông păng séc hóc có cho tham móm séc pét hòm thư păng thư séc đa lan tham păng thư kinh đa na bóc nộp au thư phải thay tăng khoăn thư phải đăm tăng vi đảy mẹ bay thi bơ thô đảy mẹ ó thô đi mẹ Panama thi bơ thô au đi mẹ thi mà thục pi au măn khoăn pò khoăn mẹ thục mà con khoăn lục khoăn lan son kem lục có cuối chay leng cuối trưởng thèng chay măn chóc khô khoăn năn say tăng mình đảy há khoăn xích chai nộp bơ thưa xích hàn nộp au háp au hàm au hàm au háp au pắt hăng vay bác cả nộp au